Sana yung request mo ating loob na Castro Doca. Sa ating shoutout kini San Jacqueline. Atin sana di request mo ba saan? Dua kayo. Yun nga ayatin ka. Nalak. Naka-live yan to. Okay, okay lang yan. Request na lang mo ba yun? Lipatin kang tikunak ngem saan Tanairwa makayat anay sangsanayan Ayat kinali kaduman Nga ipaay mo kuno nga makaragsakan Uray kamalaglag ka Dagiti lagawa minak makikita Dagiti naruay nga inangaw ka Tungong luluwa tunggal mapanunod ka Nanayon ngay ayatin ka Ipagpatekin puno adungdungwen ka Uray pa'y no imadayo ka Imanaw ka adi nagpakada Magudas man day ko'y biyag ko Agmay-may sa kato'y puso Uray awan ka malaglagit ka Dagiti lagawam inak makikita Dagiti naruay nga inangaw ka Tungwen luluwa tunggal mapanunod ka Agnanayon nga'y ayatin ka Ipagpatekin puno adungdungwen ka Uray pa'y no imadayo ka Imanaw ka adi nagpakada Magudas man day ko'y biyag ko Agmay-may sa kato'y puso Nanayon ay ayatin ka Ipagpatekin puno adungdungwen
paino imadayo ka, imanaw ka, adi nagpakada, magudas man daytoy biyag ko, agmay sa katoy puso. Nanayon ngay ayatin ka, iba't patikin puno adungdungin ka, uray paino imadayo ka, imanaw ka, adi nagpagada, magudas man daytoy biyag ko, agmay sa katoy puso.